والصلاة والسلام على أشرف نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: غزوة الحديبية. غزوة الحديبية. Ni di a? Madalla. Man no ni di? Madalla. To, nga. Hudaybiya, a wane wango. Ghazwa, nga ka ci wangu kaŋ Annabi go a ra. Da Annabi si a ra, sariya no i ga ne a se. رأى عليه الصلاة والسلام في نومه أنه دخل هو وأصحابه المسجد الحرام. Annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, nga no a go Madina. Kulu a hindiri ka di kaŋ nga nda nga sahaabey, i koy Makka. Furo Makka kwaara ra, i ka ka furo jingaray alformanta ra. I furo a ra mo, aminina haliqin. I ga te boroyaŋ kaŋ gonda naanay. Furo a ra, i zankam day ka furo no, lakkal kanay ra. Haliqina ru'usahum. I ga te boroyaŋ kaŋ yaŋ na ngey boŋey cebu. Wa muqassirina, de dumbu koyaŋ. Boŋ hamni dumbuyaŋ. Zabuyaŋ nooya, wala? Mate no i ga ne a se Zarma ciine ga? Boŋ hamni magasuyaŋ? Zabuyaŋ. To, nga day no, araŋ faham day. Annabi hindiri ka di wo-din. Annabey hindirey mo cimiyaŋ no, wala? Ru'yal anbiya'i haqq. Annabey hindirey cimiyaŋ no. Wo se no Irkoy ne Alkur'aana ra: لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين. Irkoy a na hindiro din te cimi. Nga no, فأخبر المسلمين. Annabi sallallahu alayhi wa sallama a na alsilaamey laabaarandi nda hindiro. Wo se a n'i laabaarandi ka أنه يريد العمرة. A ga boonu umra koyyaŋ. Ni bay Annabi hala a ga hijju, hijju folloŋ day no a te, wala? Umra yaŋ no a jin ka te hala a ga hijju. Nga no Annabi, a na sahaabey no laabaari, alsilaamey no laabaari kaŋ nga ga boonu umra koyyaŋ. واستنفر الأعراب, a na kaywe borey mo, a ceeci i ga fattayaŋ. I ma fatta ka ngey ma koy. الذين حول المدينة, kaŋ yaŋ go Madina windanta. ليكونوا معه, kaŋ ga naŋ i ma te, i ga margu nda dirawo din ra ka koy umra. Manci hay fo se kala, حذرا من أن تردهم قريش عن عمرتهم. Zama Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ba kaŋ a ga ba ma koy umra, a ga jeera Qurayshiyancey ma si koy ka ngey yeeti ka fun ngey umra ga. A ga humburu wo-din. To, wo se no a ceeci kaywe borey kaŋ go Madina windanta, i kulu ma ka ngey ma koy da jama ba gumo. To, kulu Qurayshiyancey si hin ka ngey yeeti. ولكن هؤلاء الأعراب, amma kaywe borey din, أبطأوا عليه, i dugundi ka fun i ma ka ka tuuru Annabi sallallahu alayhi wa sallam ceeyaŋo se. I mana waasu ka. لأنهم ظنوا أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا. Zama i day ngey lakkaley ra no, i zici kaŋ da Annabi koy, nga nda nga sahaabey, to, kulu i si ye ka ka ngey borey do hala abada. Nga nda nga sahaabey, i si ye ka ka koyne, Qurayshiyancey, i g'i kulu wi. Ba afo si ye ka ka. Wo se no kaywe borey i humburu. I soobay ka tiisi-tiisi, i mana waasu ka ka. وتخلصوا, i ceeci ka ngey boŋ soolam ka ka wo-din ga. بأن قالوا, do kaŋ i ne: شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. Ka Annabi do i ne, iri almaney da iri almayaaley, ngey no n'iri sagulla. Wo se no iri si du ka koy. فاستغفر لنا, ma yaafa ceeci iri se Irkoy do, a m'iri yaafa. Zama iri ya si du ka koy, zama Iri almaney n'iri sagulla, iri almayaaley, da iri dira boro kulu si no. Wo se no Annabi sallallahu alayhi wa sallama, a mana goro k'i batu. Fa kharaja alayhi salatu wassalam. Annabi sallallahu alayhi wa sallama a fatta handu wo-ne kaŋ bu ra, Zulqa'ida ra, hando kaŋ bu. A fatta a ra. Nga no a fatta nda biman ma'ahu min al-muhajirina wal ansar. Borey kaŋ ga margu nda ka tun, muhajirey, nga nda Madina borey. Borey din kaŋ yaŋ fatta Annabi banda, sallallahu alayhi wa sallam, kaŋ ga margu nda, tablughu iddatuhum 1500. I kabuyaŋo, i ga to boro 1500. Ni bay i ga ba. Manti boro kayna yaŋ no. Ba kaŋ kay borey i mana ka din, to borey jama koy Annabi banda, sallallahu alayhi wa sallam. Boro 1500. Wa walla ala al-madinati ibn Umm Maktumin. A daŋ Madina boŋ, boro kaŋ ga hawgay da kwaara, Abdullahi ibn Umm Maktum. Wa akhraja ma'ahu zawjahu Umma Salamata. Annabi ka taray nga banda, ka margu nda nga, a wane gorkasino kaŋ se i ga ne Ummu Salama. Maana, diraw wo-ne ra, Annabi gorkasiney ra, Ummu Salama, nga no na Annabi gana, sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhraja al-hadya, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a na hadiyey ka taray. Hadiyey kaŋ i ga kond'ey, i m'i wi no-din haramo ra. Liya'lama an-nasu annahu lam ya'ti muhariba. Kaŋ ga naŋ borey ma du ka bay kaŋ nga din Annabi, nga mana ka Makka wangu se. Manti wangu no ka ti nga, hay kaŋ ka ti nga ka ci umra. Wa lam yakun ma'a ashabihi shay'un min as-silahi. A mana te mo a ga margu nda Annabi sahaabey hay fo kulu ka tun wangu jinay ra, illa as-suyufa fil qurubi. Kala day tokobey, ngey mo i go ngey ɲoŋey ra. I mana i ka taray. Yaadin ga, alaama kulu si no kaŋ ga cabe wangu wane. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يرض أن يحملوا السيوف مجردة وهم معتمرون. Zama Annabi sallallahu alayhi wa sallam a mana yadda sahaabey ma ngey tokobey jere, i go foobante yaŋ. I si ngey ɲoŋey ra. A mana yadda nda wo-din. Alhaali ga i go umra koyyaŋ. Za kaŋ i go umra koyyaŋ, boro kulu ma nga tokoba tubu. Ya-cine no Annabi fatta nd'a, fattayaŋo nooya, alayhi salatu wassalam. ثم سار الجيش حتى وصل عسفان. Annabi sallallahu alayhi wa sallam dira. Banda kaŋ a to Zulhulayfa na umra sambu, nga nda nga sahaabey, hadiyey kulu kaŋ go no, kulu i na alaama daŋ i ga. Zama lokaci wo-din cine, da day borey go ga koy Makka, da i go ga konda hadiyey, da i g'i boy. Alaama kaŋ ga cabe ka almaney din kaŋ borey go ga boy, hadiya yaŋ no. To, kulu alaama no i ga daŋ i ga. Sanda mate kaŋ ni ga di sohõ, i ga tuuri kambe fooyaŋ pati ka daŋ jinay ga, alaama no kaŋ ga cabe kaŋ neerante no. To, lokaci wo-din mo yaadin. Tuuri kambe fooyaŋ no i ga sorku i ga, alaama no kaŋ ga cabe, boro kulu kaŋ di a ga bay kaŋ wo-ne hadiya yaŋ no, hadiya yaŋ no. Manti neerante yaŋ no, manti hay fo no. Hadiya yaŋ no. To, Annabi na wo-din kulu te, sallallahu alayhi wa sallam. Za Zulhulayfa, Madina banda. A di ka dira, a di ka dira, a di ka dira hatta wasala Usfan. Kala a koy ka to koora din kaŋ se i ga ne Usfan, kaŋ a ga maanu Makka ka bisa Madina. Sanda hunkuna da ni tun Jidda ni go ga koy Madina haray, ni ga di i ga hantum i ma ne neewo Usfan. Sanda nga ne Makka a ga to kilo 80 cindi kayna. Faja'ahu aynuhu, a ka ka gar Annabi sallallahu alayhi wa sallam kaŋ a go ga dira, a na boro fooyaŋ daŋ jine, i ma Kuraysiyancey laabaarey ceeci nga se. To, bora din kaŋ a daŋ jine, waato kaŋ Annabi ka ka to noodin, Usfan, nga no a wane bora din kaŋ ga laabaaro ceeci a se a ka a do. Aynuhu, nga ka ci jasusuhu. A wane jasuso kaŋ ga laabaaro ceeci a se, a ka a do. Yukhbiruhu anna Qurayshan. A ka A ga Annabi no laabaari, alayhi salatu wassalam, kaŋ Qurayshiyancey, ajma'at ra'yaha, Qurayshiyancey, i ma Annabi kaayaŋo laabaari. I du laabaaro. I ne Annabi fatta, a go ga ka da jama. Boro 1500, ni bay manti faala wala? Jama no. To, kamar gunde yowey kaŋ go no hadiya waney, da almaney hadiya waney kaŋ go no. Qurayshiyancey bine kaŋ i du laabaaro, i saawara. I na ngey ra'ayo margu kaŋ an yasuddul muslimina an Makkata. I sambu ra'ayo folloŋ ka ti, ngey ma alsilaamey gaayi, i ma si furo Makka ra. Da fondo kulu kaŋ no, mate kulu kaŋ te, ngey ma si yadda alsilaamey ma furo Makka ra. Ngey m'i gaayi, ngey m'i kosoray, ngey m'i gaayi, da a ka da tangami no, ngey m'i tangam. Ba ngey ga bu ka ban no, i ma si furo Makka ra. Wa alla yadkhuluha alayhim anwatan abadan. Kaŋ alsilaamey i ma si furo Makka ra doole doole boŋ, ba ce fo, hala abada. Wo-ne no ka ci ra'ayo kaŋ Qurayshiyancey waafaku a boŋ. Wa tajahhazu lil harbi. Qurayshiyancey i soola wango se. I soola wangu se. Wa addu Khalid ibn al-Walidi fi 200 farisin. Qurayshiyancey, a go i sooley ra, i soola albora din kaŋ se i ga ne Khalid ibn al-Walid. Khalid wo alboro no kaŋ ga yaaru gumo, wangaari mo no. To, i na soola nga nda alboro 200 kaŋ ga kaaru bari boŋ. Barikoy 200, nga nda Khalid, i n'i soola. Boro wo-ne manti hay fo kulu se kala tali'atan lahum. Ngey no ga furo jine ka alsilaamey kosoray. Liyasuddul muslimina anit taqaddumi, kaŋ ga naŋ i ma alsilaamey gaayi ka fun, i ma furo jine ka ka. Wo-ne no Annabi sallallahu alayhi wasallam albora din laabaaro kaŋ a kand'a ka no Annabi se nooya. Yaadin ga a na laabaaro no Annabi se dalla-dalla kaŋ Qurayshancey soola mate kaŋ i na te nd'a nooya. Annabi du laabaaro. Fa qala alayhi salatu wassalam, nga no Annabi ne: Hal min rajulin ya'khudhu bina ala ghayri tariqihim? Ne kaŋ Annabi du laabaaro sallallahu alayhi wasallam, a saawara nga sahaabey ga. Zama Annabi hay kulu kaŋ a ga te kala a ma saawara. Wo se saawara, a manti kala addiina no. Saawara ga boori. Hay kulu kaŋ ni ga te ma saawara. Annabi ne borey se, to, araŋ diya, iri fatta. Hay kaŋ n'iri ka taray ka ci umra. Iri mana fatta wangu se. Iri ka neewo sohõ, iri nda Makka game, a si mooru. Amma Qurayshiyancey, wo kaŋ i te nooya, ifo no araŋ di? Hala iri ga ye no? Hala iri ga goro ne no ka di mate kaŋ no misa ga te nd'a? Wala iri ga koy no iri nd'ey ma care kubay, iri ma care tangam, hala Irkoy ma ciiti iri game? Ifo no araŋ di? Sahaabey. Nga no sahaabey, i na Annabi no saawara kaŋ hay kaŋ n'iri ka taray kaŋ ci ka ti umra, manti wangu. Yaadin ga, iri ma di mate kaŋ iri ga te, kaŋ ga naŋ iri ma koy ka iri umra te. Iri ma si gana kayyaŋ jin. Nga no Annabi sallallahu alayhi wa sallama ne: Hal min rajulin ya'khudhu bina ala ghayri tariqihim? A ne borey kaŋ go no, hala iri ga du alboro folloŋ kaŋ ga saajo bay, kaŋ ga saaji fondey bay, kaŋ ga hin k'iri sambu, a m'iri ganandi fondo fo kaŋ manti fonda din kaŋ i go ga ka nd'a, kaŋ ga naŋ iri nd'ey ma si care kubay kala iri ma to Makka. Hala boro fo go no kaŋ ga hin ka wo-din te? Kaŋ Annabi na wo-din ci, fa qala rajulun min Aslam, alboro fo ka tun Banu Aslamey ra, albora tun ka kay, a ne: Ana ya Rasulallah. A ne: Ay, Irkoy diya, ay no ga wo-din te. Ay ga saajo bay, ay ga saaji fondey bay, ay ga bay mo fondo kaŋ da iri na sambu, iri nd'ey si care kubay hala abada. Fasara bihim, Annabi ne: Bismillah, furo jine. Ni di Annabi wala, alayhi salatu wassalam, khayru khalqillah. Wahayi no ga zumbu a se, amma kala a ma saawara sahaabey ga, a ma ye ka hã hala may no ga fonda bay. Wo se fundi beerey si no. Ni di alboro folloŋ ka tun alsilaamey ra, nga no ga tun kay ka ne: Annabi, ay no ga ni cabe fonda. Ka iri ma koy. Boro 1500. I n'a gana. Annabi na aro gana, bora kulu n'a gana. I go ga koy. Wo se alsilaamey ra, i ma si donda ba boro fo. Boro kulu ni gonda hari kaŋ ni ga hin ka te. Boro kulu no ni gonda ni han. Ni gonda hari kaŋ ni ga hin ka te, da ni go jama ra. I ma si donda ba afo. Nga no, fasara bihim, albora a dirande borey, fi tariqin, fondo ra, wa'ratin, kaŋ ganda sendey, sanda fondo no kaŋ tondey game fondo no, kaŋ tondi koonu no, ma kaaru neewo, ma zulli ne, ma kaaru ne, ma zulli no, nga ka ci fondo wa'ra, fondo kaŋ dirawo ga sendi, kaŋ tondi fondo no. Tondi nda guusu fondo no. Tondey game. Fondo wo-din no a n'i ganandi. Summa kharaja bihim ila mustawin sahlin yamliku Makkata min asfaliha. A di ka dirandey, a di ka dirandey, kala a ka ka fattandey nangu fo ra kaŋ sohõ kay tondi si no, feeya no i ga ne, wala? Nangu kaŋ go day saaji ya-cine. O ga taŋ. Feeya fo. Oho, a ka ka fattandey noodin. Kaŋ noodin, za ni to noodin, Makka ni ga furo a ra da ganda here. Ganda here ni ga furo nda Makka, sahãadin da. A ka ka fattandey Makka jarga. Kaŋ sohõ kay i fun tondey ga, i ka nangu kaŋ ga hay, kaŋ sinda hay fo kulu, a go day ga kani ka koy, ni ga di nangu kulu. Koyne ni ga furo Makka ra ganda here. Falamma ra'a Khalidun ma fa'ala al-muslimuna. Waato kaŋ Khalid a dira, a dira, a dira, a mana di alsilaamey kulu, a bay kaŋ dabaro barmay. A di wo kaŋ alsilaamey goy. A ne borey wo, i na dabari barmay. Iri si du ey mo. Zama fonda kaŋ i sambu din, a si hin ka te day no i ma di ey. Nga no Khalidu raja'a ila Qurayshin wa akhbarahumul khabar. A ye ka koy Qurayshiyancey do, nga nda nga boro 200. A na Qurayshiyancey laabaarandi nda laabaaro hari kaŋ te. A ne, lalle borey wo i na dabari barmay. Iri n'i ceeci, iri mana di ey. Tondi fondo, ni si di borey ce taamey, ni si di hay fo kulu. I go mo tondey game. Walamma kana alayhi salatu wassalam bi thaniyatil Murar. Waato kaŋ Annabi sallallahu alayhi wasallam a dira kala a ka ka to nango kaŋ se i ga ne Thaniyatul Murar, nangu maa no. Nangu no kaŋ za ni to kulu ni ga zulli Hudaybiya no. Ni ga zulli no Hudaybiya ra. Hudaybiya mo za ni zulli, za ni kaaru kulu Makka. Ni di wala? Waato kaŋ Annabi ka ka to noodin, barakat naqatu. Yowa kaŋ boŋ Annabi go, Annabi yowa, a sombu. Annabi yowa, a go dira, a go dira, kala a to noodin, a sombu. Di maamaaci wala? Waato kaŋ yowa sombu, fazajaruha, borey kaati kaati a ga. Borey kaati kaati yowa ga kaŋ ga naŋ a ma tun. Falam taqum, a mana tun. A mana tun. I kaati kaati a ga, a mana tun. Faqalu khala'atil qaswa. Borey ne, yaadin ga alqaswa a ture. Annabi yowa, a se no i ga ne alqaswa. Yowa din maa no. Yowa kaŋ hanga patante, a se no i ga ne alqaswa. Annabi yowa, yaadin no a go da. I ne qaswa a ture. Faqala alayhi salatu wassalam, Annabi ne, ma khala'at, a mana ture. Zama, wa ma dhalika laha bi khuluq, wo-din manci a al'aada no. Tureyaŋ manci a al'aada. A mana bay ka te ba ce fo. Yaadin ga a si a sintin hunkuna mo. Annabi ga nga yowa bay. Ni di, a ne, wo-din manci a al'aada no. Walakin habasaha habisul fil. Amma wo kaŋ na gaayi, wo kaŋ na yowa gaayi, nga ka ci koyo din kaŋ na ce beerey gaayi hano hane kaŋ i ka ka ne ngey ga furo Makka ra ka Makka tangam. Waato kaŋ za jiiro kaŋ Annabi ka anduɲɲa ra, kaŋ Abrahata yaŋ i ka ka Makka tangam, kaŋ i to noodin, ce beerey kaŋ boŋ i ka din, ce beerey din wanji ka furo Makka kwaara ra. I kar, i te hay kulu. A ne koyo kaŋ na ce beerey gaayi, nga no na yowa gaayi. Wo-ne no te. Nga no Annabi ne, walladhi nafsu Muhammadin biyadi. Ay ga ze da koyo din kaŋ Muhammadu fundo go a kabo ra. La tad'uni Qurayshun Qurayshiyancey, i s'ay ce hunkuna, li khaslatin fiha ta'zimu hurumatillahi illa ajabtuhum ilayha. Hunkuna Qurayshiyancey, i s'ay ce ka koy hari fo kulu ga, kaŋ haya din kaŋ i n'ay ce ka koy a ga din, a ma ka ka gar Irkoy alformey, Irkoy hurumo, a wane beerandiyaŋ no. Wallahi, kala ay ma tu i se, kala ay ma tu i se. Sanda hunkuna, hay kulu kaŋ i n'ay ce ka koy a ga, saba ka sinay wane, kaŋ da day haya ay ga bay kaŋ Irkoy fuwo beerandiyaŋ no, Irkoy hurumo beerandiyaŋ no, to, wallahi, kala ay ma tu i se. Zama ay ga bay kaŋ wane manci yaamo no. Wane no Annabi ci. Ma anna almuslimina law qatalu a'da'ahum. Ka margu nda han din zaaro doŋ da alsilaamey na ngey ibarey tangam fi misli hadha almawqif, lokaci wo-ne cine ra, la zafiru bihim, doŋ kala i ma zaama i boŋ. Zama alsilaamey ga ba, i go mo soolante yaŋ. Qurayshiyancey mo, i si soolante yaŋ wangu se lokaci wo-din cine. Doŋ kala i ma zaama. Amma Annabi n'i ganji i m'i tangam. Walakin kaffa Allahu aydil muslimina an Quraysh. Amma Irkoy subhanahu wa ta'ala, nga no na alsilaamey kabey gaayi ka fun Qurayshiyancey ga. Ni di wala? Irkoy nga no na alsilaamey kabey gaayi. Huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkata. Wala? Yaadin no Irkoy ne. Irkoy no n'i kabey gaayi ka fun araŋ ga, a na araŋ mo kabey gaayi ka fun i ga. Wo-ne no te. Nga no, naam. Irkoy, wa kaffa aydi Qurayshin anil muslimina. A na Qurayshiyancey mo kabey gaayi ka fun alsilaamey ga. Kay la tuntahaku hurumatul bayt. Kaŋ ga naŋ Irkoy fuwo alformey i ma si du k'i kortu se. Zama da Irkoy mana alsilaamey kabey gaayi i ga, ngey mo Irkoy mana i kabey gaayi alsilaamey ga, tangami no ga te. Da tangamo te haramo ra, yaadin ga Irkoy fuwo alforma i na kortu nooya. Zama tangami si no Makka ra. Ba boro na boro baaba wi, da ni go ga a gana, a go ga zuru, da a ben ka furo haramo ra kulu, a ban day no, a yana. Ni ga fay d'a no. Ba ni kubanda noodin, ni si ne a se hay fo kulu. Zama tangami si noodin Makka ra. To, wo se no Irkoy na alsilaamey kabey gaayi, a na Qurayshiyancey mo kabey gaayi, kaŋ ga naŋ i ma si care tangam sakko fa Irkoy fuwo alforma i m'a kortu. Alladhi arada Allahu an yakuna haraman amina. Irkoy fuwo din kaŋ Irkoy Taala boonu a ma te haram kaŋ gonda naanay waati kulu. Yuwattidu al-muslimuna min jami'i al-aqtari da'a'ima ukhuwwatihim fiha. Yuwattidu al-muslimina min jami'i al-aqtari da'a'ima ukhuwwatihim fiha. Alsilaamey, i ga kanandi ka tun anduɲɲa jare-jarey me a me ga. I wane ɲa-ka-fo-sintaray wane piliyey noodin haramo ra. Sanda alsilaamey ga fun nango kulu anduɲɲa ra, i ma ka ka margu noodin, i ma te care ɲa-ka-fo-sinay, i ma ngey ɲa-ka-fo-sintara sendandi. Borey kaŋ yaŋ fun anduɲɲa wayna funay, da borey kaŋ yaŋ fun anduɲɲa wayna kaŋay, da azawa nda dandi, boro kwaaray, boro biyey, boro cirey, boro hay fooyaŋ, i kulu ma ka, i ma te boro folloŋ. Alsilaamey me a me ma te ɲa fo, baabu fo ize. Da manti kaŋ haram no, a gonda alforma, wo-din si te. Nangu kulu kaŋ jama wo-din dumo margu, kala ni ma di hay fo ma te. Amma noodin, borey go day care ɲa-ize yaŋ. Summa amarahum alayhi salatu wassalam bin nuzul. Noodin no sohõ ka Annabi sallallahu alayhi wasallam, a na nga sahaabey yaamar, a ne bora kulu ma zumbu neewo. Aqsal Hudaybiya. Hudaybiya nango kaŋ ga mooru. Sanda Hudaybiya gooro. Manti kamba kaŋ go Makka here. Wo kaŋ go beene kaŋ ga mooru Makka here. Noodin no i ka ka zumbu, Annabi n'i zumandi sallallahu alayhi wasallam. Hudaybiya mo, nga nda Makka, mate kaŋ iri ci nd'a, a si mooru. Hunkuna wo da ni go Hudaybiya, kulu ni ga haramo fonnay. Zama kilo 15 day no. Kilo nga nda Makka game. Wa hayo din cinari kuuko din kaŋ i te kaŋ se i ga ne Sa'atu Makka. Makka montoro. Haram montoro din. Da ni go Hudaybiya, za ni hayo kulu ni ga a fonnay. Ni ga ne, ni to wiiza ma dira kilo 15 hala ni ga to noodin. Ni ba ga mooru kayna. To, nga no, wa hunaka jaa Budayl ibn Warqa al-Khuza'i. To, waato kaŋ borey zumbu noodin, a ka gar nango kaŋ borey zumbu din hari si no. Gooro deeyey sinda hari. Borey ne Annabi se alayhi salatu wassalam, nangu kaŋ iri zumbu jama ga ba, lalle hari mo si no. Mate no borey ga te? Annabi alayhi salatu wassalam a ci borey se mu'jiza. Zama Annabi, Irkoy n'a no mu'jiza yaŋ. A na nga hangawiize fo ka, ka no alboro fo se. A ne hangawiizo, ni ma di, ma koy ma du day fo kaŋ go dayey ra, ma zumbu a ra, ma hangawiizo sinji a ra, dayo ra. Yaadin mo no a te, a ka, a na hangawiizo sinji dayo ra, kala haro soobay ka te bul, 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 kala dayo to da hari. Jirbey kulu kaŋ borey te noodin, i mana du hari problème. Hari go no waati kulu. Mu'jiza. Ni di wala? To, wo se problème wo-din, yaadin ga i na boŋ za. Sohõ kay Annabi sallallahu alayhi wasallam zumbu nangu kaŋ si mooru Makka, koyne nangu kaŋ manci saaji, manci tondi. Makka borey bay nangu kaŋ a zumbu. Sohõ kay mate hari kaŋ i ga te? Nga no, wa hunaka jaa Budayl ibn Warqa al-Khuza'i, rasulan min Qurayshin. Qurayshiyancey i na alboro fo samba, kaŋ se i ga ne Budayl ibn Warqa. To, albora din i n'a samba diyaw, a ma ka Annabi do, yas'alu an sababi maji'il muslimin, a ma ka ka hã ifo ka ci sababo kaŋ se i ka. Alsilaamey, ifo ka ci sababo kaŋ kande, ifo ma ga no i ka. Hari kaŋ se i na Budaylu samba, zama Budaylu wo Khuza'ance no. Khuza'ancey mo, Bani Khuza'a, nga nda annabiyaŋ za jahiliya ra, nga nda annabiyaŋ faamiyey, corotaray go i game. Ni faham? Za waati kaŋ Annabi mana te diyaw, corotaray go i game. I ga care gaakasinay, i si care tangam, i ga bakar care se, i ga hay kulu. To, wo se no i suuban albora din, zama i ga bay nga wo, nga nda borey ga faham care se. Sanda sohõ ni ma ne fulaŋey zumbu ya hari da i ma mawri fo samba, kaŋ gonda korti. Ni bay i ga bay, za i di a ka, da manti fulaŋey din boro meero yaŋ no, ni bay i si ne a se hay kulu. Wala? I si ci a se hay kulu. Za i di a, i ga ne a se, hey, boro meero, man no ni go ga koy? Kala day wo-din day no. A ga ka baani, a ma koy baani. To, yaadin cine no Khuza'ancey, nga nda annabiyaŋ dumo. Boro yaŋ no kaŋ yaŋ i ga corotaray beeri go i game, za hana. Wo se no Qurayshancey na suuban, i na samba, a ma koy ka hã ngey se ifo ka kate. Zama ngey mana bay hari kaŋ kate jina. To, waato kaŋ Budaylu koy ka hã, fa akhbarahu alayhi salatu wassalam bi maqsadi. Annabi sallallahu alayhi wasallam na laabaarandi de hari kaŋ kate nga muraado. A ne a se hari kaŋ kate iri ka ci umra. Iri si ba wangu, iri mana ka tangami se, iri mana ka hay fo se. Hay kulu no mana kate iri kala day umra hinne teeyaŋ. Falamma raja'a Budaylun ila Qurayshin wa akhbarahum bidhalik, lam yathiqu bih. Waato kaŋ Budaylu a ye Qurayshiyancey do kaŋ n'a donton, a n'i laabaarandi da wo kaŋ Annabi ci nga se. To, kulu Qurayshiyancey mana naanay a, i ne, hay, ni sinda naanay, zama za hana wandey kulu afo. Oho, araŋ boro yaŋ no. Araŋ si fun care cire. Oho, wo se i mana naanay a. Li'annahu min Khuza'ata. Zama boro no kaŋ a mana fun kala dumo kaŋ se i ga ne Khuza'ata. Al-muwaliyati li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kaŋ yaŋ ga Annabi yillakasinay. Kama kanat kazalika li ajdadihi, mate kaŋ day misa goro nda za nga nda annabey kaayey game. To, ba kaŋ Annabi na donton Qurayshancey go ga tangam, Khuza'ancey ngey wo i wanji ka tangam, zama i ne za ngey kaayi kaayey nga nda amaana go ngey game. Wo se ngey mo ngey ga amaana din gaayi. Wo-ne no te. Wa qalu, ayuridu Muhammadun an yadkhula alayna fi junudihi mu'tamiran tasma'u al-araba annahu qad dakhala alayna anwatan. Qurayshiyancey ne, fundi beerey duwey. I ne hala Muhammadu ga ba a ma ka ka furo iri kone da nga soojey kulu, i ma ka ka umra te. Da i na umra te baani-baani i fatta, Laarabey me a me ma maa laabaaro, ma kar ka say Laarabey ra i ma maa kaŋ annahu qad dakhala alayna, a ka ka furo iri kone anwatan, gaabi nda gaabi. Alhaali ga wa baynana wa baynahu min alharbi ma baynana. Alhaali ga mo, iri nd'ey game, yanje go iri nd'ey game, hari kaŋ boro kulu ga bay. I ne, wallahi la kana hada abadan. I ne, wallahi, wo-ne a si te hala abada. Iri si yadda. Zama wo-din a ga te iri se haawi. Iri si yadda, wa minna aynun tatruq. Fannu day, moyze folloŋ go iri ra kaŋ ga kamiya. To, kulu wo-din si te. Fannu day, moyze folloŋ cindi iri ra kaŋ kay, maana fundi folloŋ ga cindi iri ra, kulu wo-din si te. Wo-ne no i ci. Waato kaŋ i na wo-ne ci, nga no alboro fo ne i ma nga samba. Nga mo, nga ma koy ka tenter ka di, a ga hin ka te, a ga te daama. Alboro fo no kaŋ se i ga ne Mikraz. A ne i ma nga samba. To, waato kaŋ i na samba, i ne a se a ma koy. Di. Waato kaŋ Annabi di a go ga ka, sallallahu alayhi wasallam, Annabi ne boro wo zambante no. Boro wo, nga wo zambante no. Nga no aro ka ka to, a ne, ifo no kate araŋ? Annabi ne, hari kaŋ kate iri ka ci umra. Hay kulu no mana kate iri wo-din banda. A ye, a koy ci Kuraysiyancey wo kaŋ cine Budaylu ci i se. Sohõ kay i bay day kaŋ lalle umra day no kate Annabi sallallahu alayhi wasallam. Iri du diyaw hinka wala? Wo-din banda, summa arsalu Hulaysa ibn Alqamata, sayyid al-Ahabish. Wo-din banda no i donton alboro fo kaŋ se i ga ne Hulays. Hulaysu din, nga no ka ci Ahabishey kulu jine bora. Ahabishi mo ka ci dumey kaŋ manti Kuraysiyancey, dumi kayna kayna kaŋ manti Kuraysiyancey, kaŋ furo care ra ka Kuraysiyancey gaakasinay, kaŋ i g'i gaakasinay hay kulu ra, i se no i ga ne Ahabishi. To, dumey din kulu kaŋ yaŋ furo care ra, dumi kayna kayney din kaŋ furo care ra, kaŋ yaŋ Kuraysiyancey no i ga gaakasinay din, i jine funa, a se no i ga ne Hulays. To, Hulaysi din, Kuraysiyancey na samba. Kuraysiyancey ne ngey wo si koy, amma boro wo ma koy. Falamma ra'ahu alayhi salatu wassalam, waato kaŋ Annabi sallallahu alayhi wasallama a di Hulaysi go ga ka, a na fonnay a go ga ka, qala hadha min qawmin yu'azzimuna al-hady. Annabi ne sahaabey se, araŋ di aro wo kaŋ go ga ka? Sahaabey ne ngey di a. A ne Hulaysi nooya, bun Alkama. A ne boro wo, a mana fun kala dumi ra, kaŋ i dumo din boro yaŋ no kaŋ ga hadiya beerandi. Hadiya da i di a, i ga a beerandi gumo, i dumo. Wo se, ib'athuhu fi wajhihi hatta yara. Wo se hadiyey kulu kaŋ go no, kulu araŋ m'i tunandi parkatak, i ma simba ka sinay nd'a kaŋ ga naŋ a ma di i kulu. Da a diyey, nga wo a wasa a se. Ni bay Annabi sallallahu alayhi wasallam, boro no kaŋ Irkoy na no a ga nga borey bay, a ga borey bay. Wo se no i ne i ga ba jine funo, a ma ka gar ni ga ni borey bay. Jine funo. Sanda borey jine funo, wala laabu jine funo. A ga tilas a ma ka gar ni pepulo ni ga a bay. Ni g'i kulu bay, dumey kulu kaŋ go no ni g'i bay. Afo kulu ni ga particulier bay, ni ga bay. Dumi wo-ne ya-cine no, dumi wo-ne ya-cine no, wo-ne nooru day baakoyaŋ no. Wo-ne mo beerandiyaŋ baakoyaŋ no, wo-ne mo boro meero yaŋ da manti ni wow no, nin d'ey si saba. Boro wo-ne mo kala i m'i hallindi hay fo. A ma ka gar dumey kulu ni g'i bay. Waati din no ni ga hin ni borey. To, Annabi yaadin no a go da, sallallahu alayhi wasallam. Borey kulu a g'i bay. Wo se a ne boro wo-ne, a mana fun kala dumi ra kaŋ i dumo, i ga hadiyey beerandi. Araŋ ma hadiyey kulu tunandi, i ma simba ka sinay a do here, kaŋ ga naŋ a ma diyey. Fa fa'alu, sahaabey na wo-din te. Wastaqbalahu nnaasu yulabbun. Borey mo, me a me haamay ka tun, i go ga talbiya. I go ga ne, labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Za a di wo-din kulu nga wo a ban. A di hadiyey, a di borey go ga talbiya. Yaadin ga ni di wala? Falamma ra'a dhalika Hulaysun. Waato kaŋ Hulaysa di wo-ne, nga wo a mana hã hay fo. Raja'a. A ye, a ye hinne no. Wa qala subhanallah. A ye hinne no. A ne, subhanallah. Ma yanbaghi li ha'ula an yusaddu. A ne, boro wo-ne, a si hagu i m'i gaayi ka ne i si to fuwo do. A si hagu boro wo-ne i m'i gaayi neewo. Atahujju lukhamun wa judhamun wa himyara wa yumna'u anil bayti ibnu Abdil Muttalib. A ne, hala i ga fay da dumi wo-ne yaŋ kulu ma hijju, Banu Lukham, da Banu Judham, da Himyarancey kaŋ yaŋ ga fun hala Yaman, Borey kulu i ma fay d'ey, dumey wo me-a-me i ma fay d'ey, i ma ka ka hijju. Amma Abdul Muttalib izo, i m'a gaayi, i ma ne a si to Irkoy fuwo do. Haba! Wo-ne mana te. A ne a mana te. Abdul Muttalib kaŋ ci sayyidu Makka, Makka jine funa, a izo i m'a ganji, i ma ne a si to fuwo do. Amma i ma fay dumey kaŋ ga fun hala Yaman, dumey kaŋ ga fun hala saajey ra ma ka ka hijju. A ne a mana te. Nga no a ne, halakat Qurayshun wa rabbil Ka'aba. A ne Qurayshiyancey halaci, ay ga ze da Kaaba fuwo koyo. I halaci, i di bone. A ne, innal qawma ataw mu'tamirin. A ne boro wo-ne, i ka no, i ga umra no kand'ey. Ataw mu'tamirin, umra no kand'ey. A ye Qurayshiyancey do, a ci wo-din. Falamma sami'at Qurayshun minhu dhalika. Waato kaŋ Qurayshiyancey maa senni wo-din a ga, i maa Hulaysi senno. Qalu lahu ijlis. I ne a se kay goro. Innama anta arabiy, la ilma laka bil makayid. I ne ni wo kayyo boro no. Kay goro, ni wo kayyo boro no. Ni si dabari zaarey bay. Ni bay gallu bora ga donda kayyo boro. Oh. To, nga mo, nga no ka ci kayyo borey din me-a-me jine funa. I ne a se kay goro, ni wo kayyo boro no. Ni si dabari zaarey bay. Ni no ka kande iri se way ya-cine nda ya-cine borey umra no ka te wala ya-cine no ka. Ni ga bay hala dabari zaarey no i go te. To, kulu a maa doori. Nga din Hulaysi a maa doori. Oh. A maa i doori, zama haya kaŋ i te din manti a se. I na, ngey kaŋ n'a donton, i mana beerandi. I mana yaddandi a senno mo. Koyne i ye ka senni yaamo. I wo kaŋ no, araŋ ga bay za hana kayyo boro yaŋ no kaŋ araŋ ga bukaata koy iri ga. Nga no a ne i se Qurayshiyancey, hay folloŋ no ay ga ci araŋ se. Ay ga ze da Irkoy, manti wo-ne maa ga se no iri go ga araŋ gaakasinay. Amma da araŋ ne wo-ne boŋ no araŋ go, iri wo si araŋ banda fa. Wo-din banda, ay ga ze da Irkoy kala ay ma koy, hay kulu kaŋ ga te saaji borey din kaŋ go no, kala ay m'i turandi parkatak araŋ ga. I ne, goro, goro, Irkoy se ma si te yaadin. Hin suuru, hin suuru. I soobay ka suurandi. I soobay ka Hulaysi suurandi. A ne, kala ay m'i turandi. Ay g'i turandi, a si tun ay ga hay fo kulu. Wo-din banda mo, araŋ ma bay sohõ ka hari kaŋ araŋ ga te. I ne, ma hin suuru. Ma hin suuru ni ma. A ne, ay ma hin suuru hala waati fo? I ne, ha'a. Ma hin suuru, sohõ iri go ga ceeci no, iri nda ay ma faham care se. Amma iri ga ceeci, iri ma du wo kaŋ iri ga ba a ga jina. Ma hin suuru jina kayna fo. Irkoy se ni m'iri no lokaci kayna. Hala iri ma du hari kaŋ iri ga ba. Waato, nga no kaŋ wo-ne te. Nga no i na alboro fo samba. Albora kaŋ i samba ka ci Urwat ibn Mas'ud. Summa arsalu Urwata ibn Mas'ud al-Thaqafi, sayyid ahli Ta'if. I samba alboro wo kaŋ se i ga ne Urwat ibn Mas'ud al-Thaqafi. Ta'ifa borey jine funa. Nga no i samba. Nga mo hari kaŋ se i n'a samba, a ne i se no Qurayshancey, ay di haya ba. Araŋ soobay ka, araŋ na boro wo-ne samba, araŋ na boro wo-ne samba, araŋ na boro wo-ne samba, boro hinza no araŋ samba, araŋ mana du solution. Hala ay wo, araŋ ga sikka ay ga wala araŋ sikka ay ga? I ne, ba ce fo iri si sikka ni ga. Baakasinay kaŋ go iri nda araŋ game, araŋ ga sikka nd'a? I ne, ba ce fo. Gaakasinay kaŋ ay ga te araŋ se, araŋ ga sikka nd'a? I ne, ba ce fo. A ne, to, w'ay samba. I ne, bismillah. Iri na ni samba. Ni ka ci Ta'ifa jine funa. I n'a samba. Fatawajjaha ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. A simba ka sinay Irkoy diya do. Wa qala, ya Muhammad, qad ajma'ta awbashan nasi. A ka ka to Annabi do sallallahu alayhi wa sallam, nga mo a te, ni bay boro kaŋ manti alsilaami, a si waani senni. Cefeeri si waani senni me. A ne a se, ya Muhammad, qad ajma'ta awbashan nasi. A ne, he ni Muhammad, hakiika, ni na borey kaŋ yaŋ dumi waani, waani, waani koonu, kaŋ yaŋ ɲaami, ɲaami care ra, ni n'i margu. Ni n'i margu, summa ji'ta ila ahlika. Ga ni ka ni borey do, ni faamiyo, ni borey, ni dumo. Ni ka ila ahlika, ni borey do, wa ashiratika, da ni baaba fu borey. Manti hay kulu mo no kande ni kala litafuddaha bihim, kaŋ ga naŋ ni m'i ceeri nda boro woone yaŋ kaŋ ni kand'ey kaŋ dumi waani-waani koonu no. Ni ka ka ni dumo tangam, ni ma ni dumo ceeri. A ne a se woone kaŋ ni te, a mana boori. Way nga wo go ga Annabi foyray no. Innaha Qurayshun. A ne, lalle borey hinda Qurayshiyancey yaŋ no. Qad kharajat tu'ahidu Allaha. Alla tadkhulaha alayhim anwatan abadan. Lalle Qurayshiyancey, hakiika i fatta, i na alkawli sambu nda Irkoy, i ze da Irkoy, i na alkawli sambu a se kaŋ lalle ni si furo Makka ra ngey boŋ da gaabi-gaabi hala abadan. Ngey si yadda. Nga no a ne, waymullah, ay ga ze da Irkoy. Laka'anni bi ha'ula'i qad inkashafu anka. Ma, ay ye ka sinni meero fo ci. A ne Annabi se, ay ga ze da Irkoy. Sanda day ay go ga ni fonnay no. Borey wo kaŋ ni margu-margu, sohõ nda i feeri ka fay da ni, i zuru. Za Qurayshancey tarbasu i ga kulu, i me-a-me ga zuru ka fay da ni. Sanda day ay go ga ni fonnay, ni hinne ni go ga kay, i kulu zuru ka fay da ni. Ya-cine no a ne Annabi se. Ni bay a mana waani senni. To, waato kaŋ a na senno din ci no, senno na sahaabey dukurandi. Waani-waani Abubakar Siddiq, fanala minhu Abubakrin. Abubakar a na wow. Fanala minhu ka ci a na wow. Abubakar na wow. A na Urwatu wow. Wowo kaŋ a te a se wow meero no. Wo se no alfaga mana kande, amma siyar koyey kand'ey, wowo sanda soobay alhaali no. A na wow. A ne a se, Laata, ni bay Laata ka ci i tooro. Taifa her tooro. Laata din, ni bay Laata wo wayboro no. A ne a se ma koy ka Laata hayo izo din sumsum. Ni bay a na wow. Araŋ faham day wala? To. To, wo-din no a ci a se. To, wo-din han din da i na ci boro se kulu boro ga ma doori gumo. Boro ga ma doori. To, nga no, wowi no kaŋ i ga te care se lokaci wo-din dumo. To, wo-din dumo no Abubakar ci a se. To, kaŋ Abubakar ci a se yaadin, a ne a se, nahnu nankashifu an, iri no ga zuru ka fay da Annabi, iri no ga zuru ka fay da nga hinne. A ne, wayhaka, ni di bone, ni di bone. Wa kana Urwatu yatakallam. Kaŋ Abubakar na wo-ne ci Urwa se, a na wowi meera di. Kulu Urwatu ne, a ne, may no boro kaŋ n'ay sobe wo? I ne a se Abubakar Siddiq. A ne, oo. A ne nga ga ze da Irkoy, da manci gomni kaŋ a te nga se, nga mana du ka bana jina don kala a ma bay nga wo may no. Amma a ga nga gana garaw. Nga si hin ka ne a se hay kulu nga wo. A ga Abubakar bay no. A ne nga ga ze da Irkoy boro kulu kaŋ no, da manci nga. Kaŋ nga mo, a ga nga gana gomni fo kaŋ a te nga se, kaŋ nga mana du ka bana a se. Wallahi, don kala a ma bay nga wo may no. Zama wo-ne, wowi beeri no. To, nga no, wa kana Urwatu yatakallam, wa huwa yamussu lihiyata Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. A go mo hala Annabi jarga fa. Da a seren-seren kulu a ma kamba selle ka Annabi kaaba di ya-cine. Da a seren-seren a ma kamba selle kaŋ ga naŋ a ma Annabi kaaba di ya-cine ka mooru ya-cine. Ka ne nga Annabi faali. Nga no, fa kana al-Mughira ibn Shu'ba. A ka ka gar han din, Annabi gardi kooro, kaŋ go a banda, nga ka ci al-Mughira ibn Shu'ba. Yaqra'u yadahu idha arada dhalika. A ga Urwatu kamba kar da takuba boŋo. A takuba kaŋ go a se, zama nga no go ga kay Annabi boŋ, nga ka ci Annabi gardi kooro. Takuba go a se. To, kulu da boro na nga kamba selle Annabi kaaba di, kulu boro ma takuba boŋo daŋ ka kamba kar. Koyne, a baaba kayna no. Urwata din, Al-Mughira ibn Shu'ba baaba kayna gunde no. Yaadin no a go ga te a se, a te, a ga a kar da yaadin. Nga no, a ne, a ma ne a se, akhir yadaka, akhir yadaka an lihyati Rasulillah. A ma ne a se, ni kamba ka Annabi kaaba ga. To, kulu a guna ya-cine, a ne, may no boro? I ne a se Al-Mughira ibn Shu'ba, kulu nga mo na wow. A ne, zambante. Ni bine, ni gonda me kaŋ ga wo-ne ci mo? Nga no a na wow. A ne a se, ni kaŋ, ni zamba kaŋ ni te bumbo, ay mana bana ka ban no ni ga ka ka ne ni no ga cabe ay se, wo-ne ga boori, wo-ne si boori. Yaadin no a ci a se. Hay kaŋ se, ni bay Al-Mughira ibn Shu'ba. Waato kaŋ hala a ga tuubi, kulu a dira no, a naaru no. Nga nda boro fooyaŋ, i go ga dira care banda. To, borey din alman go i se. To, kulu a bini borey din almaney ga, a na borey din kulu zamba k'i wi. A n'i wi, a na almaney boy. To, kaŋ a na almaney boy, a mana ye fu, a mana ye Ta'if. A bisandi noodin ka koy Madina gaba ɗaya. Ka ka Annabi do, ka ne nga ka no ka te alsilaami. Annabi ne a se, almaney fa? A ne, wallahi, boro fooyaŋ wane yaŋ no, ay n'i wi no k'i boy. Annabi ne a se, to, ni alsilaamtara ay ga ta, amma almaney, ay si i ciine ra. Ni alsilaamtara wo ay ga ta, amma almaney ay si i ciine ra. To, a te alsilaami alsilaamtara boŋ. Ni ga bay alsilaamtaray mo, a ga tuusu hay kulu kaŋ jina se. Hay kulu kaŋ boro jin ka te, hala ni ga te alsilaami, da ni te alsilaami, to, kulu Irkoy subhanahu wa taala na ni yaafa nd'a. To, nga no borey din, i borey, borey din kaŋ Almughira wi din, i borey, i du laabaari, to, kulu i koy i kwaara. Boro mo a baaba kayna no. I ne doole kala a ma borey din diyey bana. Nga no soobay ka tarbace dumo ra, ka soobay ka bana i se mooso-mooso. A ne, ni kaŋ ni zamba hala ka ka sohõ bona mana fun ay ga, ay mana ban ka ban bumbo. Ni no ka ka ay kamba kar ka ne ay ma fun ya-cine, ni ga cabe ay se woone ga boori, woone si boori. Wo kaŋ te nooya. Wo se no a ne a se yaadin. Wo se, summa raja'a Urwatu, Urwatu ye. Wa qad ra'a ma yasna'u bir rasuli sallallahu alayhi wa sallam ashabu. Kaŋ a ka mo, a di wo kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam sahaabey go ga te Annabi se. Zama han din, sahaabey te heriyaŋ kaŋ i mana bay ka te i cine ba ce fo. Annabi mo, a duɲa i se hari kaŋ a mana bay ka duɲa i se ba ce fo. Sanda a n'i no fondo i ma te hari fooyaŋ kaŋ a mana bay k'i no fondo wo-din dumi ba ce fo. I mana bay ka te wo-din banda mo ba ce fo, wo-din dumo. To, wo se, han din kaŋ Urwatu ka, beerandiyaŋ dumo kaŋ a di sahaabey go ga te Annabi se, haya n'a kayfandi. A go i ra, la yatawadda'u wudu'an illa kadu yaqtatiluna alayhi. Annabi si alwala kulu alwala, kala borey ma te sanda day i ga care wi no alwala din boŋ, haro boŋ. Yatamassahuna bihi, boro kulu ga ceeci ma du haro ga kayna fo ka tuusu ni gaahamo ga. Boro kulu. Borey bi, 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 bi haro boŋ. Annabi da a ga alwala, boro kulu ma ceeci ma du haro ga ma tuusu ni gaahamo ga. Yaadin mo no, wa idha takallamu, da day i go ga selen, khafadu aswatahum indahu. I ga ngey jindey yeeti ganda da Annabi jine. Sanda ni si ma ba hari kaŋ bora ga ci. I si ngey jindey sambu. Zama ni bay Irkoy n'i ganji i ma jinde sambu Annabi jine. Oho. Wala yuhidduna an-nazara ilayhi. Yaadin no i si ngey moyzey mo taŋ Annabi ga ka soobay ka guna. I si hin ka guna nda mo hinka. Ba ni ga ba ni ma Annabi guna, kala day ni ma ni boŋo sinji ganda, ni ga di a kayna-kayna. Yaadin mo no han din, a ne, kaŋ a koy Kuraysiyance do kaŋ a ga deede i se, a ne, ba Annabi kaaruku no, a kaaruko si to ganda. Kala boro fo ma kosoray, ma tuusu nga gaahamo ga. Ni di wala? Nga no a koy Kuraysiyance do. Fa qaala, a ne, wallahi ya ma'shara Quraysh. A ka, a ne i se, ay ga ze da Irkoy he Kuraysiyance. Wa hangan ka ma. Ji'tu Kisra fi mulkihi. Ay koy Kisra do. Kisra ka ci Faris boŋkoyno. Persey boŋkoyno. Ay koy a do a wane koytara ra. Wa Kaysar, ay koy Kaysar mo do, kaŋ ci annasaarey boŋkoyno, Rom boŋkoyno. Fi azamatihi, a jeera ra, a koytara ra. Fama ra'aytu malikan, ay mana bay ka di boŋkoyni, fi qawmihi, kaŋ go nga borey ra, misla Muhammadin fi ashaabihi, mate kaŋ ay di Muhammadu go nga sahaabey ra. Ay mana bay ka di, ay te yan, ay mana bay ka di boŋkoyni nga borey ra kaŋ i ga beerandi sanda mate kaŋ i ga Muhammadu sahaabey ga beerandi nd'a. A ne, wa laqad ra'aytu qawman. Hakiika ay di boroyaŋ kaŋ la yusallimunahu li shay'in abadan. I si a taŋ hay fo kulu se hala abadan. Wallahi ay di boroyaŋ kaŋ hala abadan i si a taŋ hay fo se. Amma wo kaŋ ay ga araŋ yaamar, fanzuru ra'yakum, wa guna araŋ ra'ayu henna kaŋ araŋ ga sambu. Fa innahu arada alaykum rushda, zama wallahi Nga wo a gaaru araŋ se gomni. Sanda a mana kande taali kulu. Faqbalu ma arada alaykum. Wa ta a ga wo kaŋ a gaaru araŋ se. Proposition kaŋ a kand'a, wa ta. Fa inni lakum nasihun, zama ay wo ga kuna henney araŋ se no fa. Da manci yaadin mo, bone ga araŋ ŋwa. Ma inni kha'ifun alla tunsaru alayhi. Ka margu nde, zama ay wo ga humburu Irkoy ma jaŋ ka araŋ faaba da araŋ na tangam. Irkoy si araŋ faaba a boŋ, mate kaŋ ay di wo. Fa qalat Qurayshun, Qurayshiyancey ne lokaci wo-din, la tatakallamu bi haza. Ni mo ma si senni wo-ne ci me. Qurayshiyancey ci a se, i ne a se, haba, ni mo ma si senni wo-ne ci me, Urwatu. Ni kaŋ iri ga ni beerandi, iri ga miila boro hendi wo iri ne kayo boro no. Amma ni wo kaŋ sayyidu Ta'ifa, ni no ga ka ga senni wo-ne yaŋ ci. Ni mo ma si wo-din ci me. To, yaadin no i ci a se. I ne, Qurayshancey ne, walakin narudduhu amana. Amma wo kaŋ iri ga te ka ci, haraŋ jiiro wo iri ga a yeeti, iri si yadda a ma furo. Kaŋ iri ben ka ne a si furo wo, iri si yadda a ma furo. Wa yarji'u ila qabili, amma iri ga ne a ma ye ka ka yeesi. Fundi beeray, ba ngey ben ka ne a si furo, yaadin ga ngey ga ne a si furo. Amma a ma ye ka ka yeesi. Wo-din no i ne. Summa inna ar-rasula sallallahu alayhi wa sallam ikhtara Uthman ibn Affan. Waato kaŋ wo-ne te, sohõ kay Qurayshiyancey i di kaŋ boro kulu si no kaŋ ngey ga samba koyne. Sambayaŋo wasa yaadin. Gaa no Annabi mo sallallahu alayhi wa sallam, nangu kaŋ a go, nga wo mana boro kulu samba. Gaa no sohõ ka Annabi suuban Usman ibn Affan, a ma samba rasulan diyaw. Min indihi, kaŋ fun nga do, ila Qurayshin, kaŋ koy Qurayshiyancey do. Sintina, Umar ibn al-Khattab no a ba a ma samba. Kaŋ a ne Umaru se, ay ga ba ay ma ni samba Qurayshiyancey do, ma koy ci i se wo kaŋ kate ay. Umar ne a se, wallahi Annabi, da ni yaamar, ni yaamaro day no ga te. Amma da ay ga du, ay wo ma si ay samba. Da ay ga du, ma si ay samba. Zama ni ga bay hari kaŋ go iri nd'ey game. A si kaanu, hari kaŋ go iri nd'ey game si kaanu. Lalle mo boro kulu si no noodin kaŋ ga faasa ay se. Amma ay ga ni cabe boro fo kaŋ da ni n'a samba a ga boori. A gonda i do sabbu, a gonda boroyaŋ mo kaŋ ga faasa a se. A ne may? A ne Usman, Usman ibn Affan. Annabi ne ni ga cimi, ni ga cimi ya. Umar manti a humburu no, amma cimi day no. Gaa no Annabi na Usman ce, a ne ay ga ni samba diyaw ma koy Qurayshiyancey do. Hatta yu'limahum maqsadi. Hala a ma bangandi i se Annabi sallallahu alayhi wa sallam maqsadahu, a wane manufa kaŋ kand'a. A anniya kaŋ kata. Wo-ne no ka ci hari kaŋ te Annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama do here. Yaadin ga boro folloŋ no a samba. Fatawajjaha Usman. Usman sohõ kay a tun, a go koy Annabi sallallahu alayhi wa sallama a wane diyawtara do. Wa tawajjaha ma'ahu asharatun. A ka gar boro 10 fo go borey ra, jama ra, sahaabey ra boro 10, kaŋ yaŋ na izini ceeci Annabi ga, ka ne za kaŋ ngey ka Makka jarga, ngey ga ba Annabi ma ngey no fondo ngey ma koy di ngey almayaaley. Izey nda wandey kulu go noodin Makka ra. A ma ngey no fondo ngey ma koy k'i ziyaara. Afo kulu na izini ceeci hala i to ngey boro 10. Annabi ne, to, yaadin ga za kaŋ araŋ to boro 10, araŋ ma furo Usman banda, araŋ ma koy care banda. Araŋ boro 10 da Usman. To, i koy. Boro wo-ne yaŋ ista'zanu rasula, i na izini ceeci Annabi ga sallallahu alayhi wa sallam fi ziyarati aqaribihim, ngey boro maaney ziyaara. Wa amara alayhi salatu wassalam Usman. Irkoy diya na Usman yaamar an ya'tiya al-mustad'afina min al-mu'minina bi Makka. Da day a koy, to kul, da a na diyawtara toonandi, boro yalhafantey cimandikey ra, alsilaamey yalhafantey kaŋ go Makka ra, kaŋ yaŋ mana du ka hijira. Zama yalhafantey go no, zanka buuney, da wayborey, da dottijo zeeney, boro yalhafantey kaŋ yaŋ mana du ka hijira. Usman ma koy i do, fa yubashshiruhum bi qurbil fathi, a m'i farhandi kaŋ da Irkoy ba ne koy kayna, Irkoy ga kande i ga feerijo. Irkoy ga kande feeriji. A m'i farhandi nda wo-din. Wa anna Allaha muzhiru dina, kaŋ Irkoy Taala a ga nga addiina bangandi ne koy kayna. Fa dakhala Usmanu Makkata. Usman bine a koy ka furo Makka fi jiwari Aban ibn Sa'idin al-Amawi. Alboro wo-ne kaŋ se i ga ne Aban. Kaŋ Usman maanu Makka, kulu a donton a ne i ma ci Aban se, nga ga ba a ma te nga se garanti nga ma furo Makka ra. Zama nga bumbo si hin ka furo Makka ra yaadin da kayyaŋ boŋ. To, Aban, A ne Usmanu se, ma ka ka furo ay sabbu se, ma ka ka furo. A ba no koy Makka borey do, a ci i se, a ne, Usman bun Affan ga ka, ay no na no fondo a ma ka. Boro kulu kaŋ lamba a ga, bora lamba ay ga. To, wo se i ne, da ni na no fondo, a ban, a sinda hay fo kulu. Fa ballaga ma hamal. A ka ka to i do, a na Annabi diyawtara toonandi kaŋ ga a se. Fa qaalu inna Muhammadan la yadkhuluha alayna anwatan abada. I ne, hey, iri ci kaŋ Muhammadu si furo iri kone da gaabi ba ce fo, iri si yadda. I ci Usman se mo yaadin. Thumma talabu minhu an yatufa bil bayt. I ceeci a ga, i ne a se, amma ni wo kaŋ ni ben ka ka, iri na ni no fondo, Kaaba fuwo nooya, ma koy ka ni tawaafo te. Koy ka ni tawaafo te. Fa qaala Usman ne i se, la atufu wa rasulullahi mamnu. Usman ne i se, wallahi, ay si tawaafu fannu day araŋ na Irkoy diya wo ganji. Kala day da Irkoy diya ma tawaafu jina ga, ay ma tawaafu a banda. Ni di wala? Wo ti sahaabey nooya. Wo ti boŋ dumiyaŋ. Boŋ dumiyaŋ nooya. I si karambaani, sahaabey si karambaani. A ne, wallahi, ay si. Thumma innahum habasu. Sohõ kaŋ a ne nga ga ye, i ne a se, a'a, goro jina. Goro jina, iri mana ban da nin. To, waato kaŋ Usman i na gaayi noodin Makka ra, fa sha'a inda al-muslimina anna Usman qutil. Ni bay, rumeur, a ga waasu. Laabaari kaŋ manti cimi, a ga waasu. Kaŋ i na Usman gaayi kayna, sohõ borey soobay ka laabaari ka taray ka ne, Usman, i na wi, i na wi. O, a mana ka hala ka sohõ hambagar i na wi no. To, a sintin da hambagar i na wi, kala sohõ ka borey soobay ka ne, i na wi, i na wi, i na Usman wi, i na Usman wi. Rumeur nooya. Ni bay waati kulu bone no a ga kata. Bone no a ga kata. To, nga no a say sohõ kay borey ra kaŋ i na Usman wi, i na Usman wi. Fa qaala alayhi salatu wassalam, Annabi ne, hinama sami'a dhalika, waato kaŋ a ma kaŋ i na Usman wi, a ne, da day cimi kulu i na Usman wi, Kuraysiyancey da i na wo-din te kulu i hatta. A ne, wallahi da wo-din te, la nabrahu hatta nunajizahumul harb. Iri si fay ne wo, iri si fun ne, kala iri nd'ey ma fatta gandu nda gandu. Iri ma care tangam. Da day i na Usman wi, to kulu i te erreur bambata. Zama iri si dira ne kala day iri nd'ey ma care tangam. Kala Irkoy ma ciiti iri game. Wo-din mo no te hala a ga tonton kayna, i du sohõ kay tabbat kaŋ Usman i mana wi. Usman ye ka ka, a ka Annabi do sallallahu alayhi wa sallam a kande. Amma hala Usman ga ye ka ka, waati din no Bay'atul Ridwan te. Iri mana hala hino. Ga iri ma to a do, iri ma di mate kaŋ Bay'atul Ridwan te da, da mate kaŋ sulho bumbo te da, zama sulho Kuraysiyancey sohõ kay i ka ka ceeci doole kala nga nda Annabi ma te sulhu. Mate kaŋ sulho mo te da. Iri ga di a, insha Allah, hino. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.